On dit que la grossesse, c'est l'un des plus beaux moments de la vie d'une femme. Un voyage de 9 mois, rempli d'attentes, de doutes, de joie, de promesses. On croit que c'est une histoire d'amour, écrite à deux. Mais parfois, la grossesse révèle aussi des failles. Elle met en lumière ce qu'on voulait ignorer. Elle confronte aux vérités les plus cruelles. C'est ce qui m'est arrivé. Voici mon histoire, celle d'une grossesse et d'une trahison. Au début, tout était beau. On parlait de prénoms, de couleurs pour la chambre, de poussettes. Je me sentais fatiguée, parfois malade, mais portée par son enthousiasme. Il posait sa main sur mon ventre. Il disait, « On est une famille, maintenant. » J'y croyais. Chaque geste, chaque sourire, me confirmait qu'on allait vivre le plus grand bonheur ensemble. J'avais confiance. Une confiance aveugle. Puis un soir, tout a basculé. Il avait laissé son téléphone sur la table basse. L'écran s'est allumé. Un prénom inconnu. Un cœur rouge. J'ai ouvert. Je n'aurais jamais dû, mais j'ai ouvert. Je pense à toi, encore. J'aimerais être dans tes bras. Mon ventre rond me rappelait que j'étais enceinte de lui. Et lui, pensait à une autre. Je me suis figée. J'ai senti mon bébé bouger au même moment. Comme si la vie en moi me rappelait de tenir bon. Mais dans ma tête, tout s'effondrait. Je lui ai demandé des explications. Il a d'abord nié. Puis il a dit, c'est rien. Juste un jeu, un peu d'attention. Un jeu, alors que je portais son enfant. Un jeu, alors que chaque jour je me battais contre la fatigue, les nausées, les angoisses. Il disait qu'il m'aimait, qu'il ne voulait pas me perdre. Mais comment croire à l'amour, quand la confiance est morte? J'ai compris ce soir-là que je n'étais pas sa priorité, qu'il avait choisi de me trahir, au moment le plus vulnérable de ma vie. Alors, j'ai dû choisir, fermer les yeux, pour sauver l'illusion d'une famille, ou regarder la vérité en face, et accepter l'idée d'élever mon enfant seul. Ce n'était pas un choix facile. Chaque nuit, je me tournais dans mon lit, la main sur mon ventre, à me demander, et si je n'étais pas assez? Mais au fond de moi, je savais que je valais mieux que ces mensonges. Le jour où mon bébé est né, tout s'est effacé. La douleur, la colère, la peur. Quand j'ai entendu son premier cri, j'ai compris. Ce n'était pas une fin. C'était un commencement. Je n'avais pas perdu. J'avais gagné la plus belle des vérités, l'amour d'un enfant. Un amour qui ne trahit pas. Aujourd'hui, je ne dis pas que la blessure est partie. La trahison laisse toujours une cicatrice. Mais chaque sourire de mon enfant m'apprend que la force est là. Qu'on peut tomber, être brisé, et renaître. Grossesse et trahison. Deux mots qui semblent incompatibles. Mais dans mon histoire, ils m'ont mené vers une vérité. Je ne suis pas définie par ce qu'il m'a fait. Je suis définie par la vie que j'ai donnée. On dit toujours que la grossesse, c'est le plus beau moment de la vie d'une femme. On en parle comme d'un miracle, d'une promesse. On croit que c'est synonyme de joie, d'amour, de force partagée. Moi aussi j'y ai cru. J'étais persuadée que ces 9 mois feraient de nous une famille unie, soudée. Mais la réalité a été tout autre. Au début, tout semblait parfait. On passait des soirées à parler de prénoms. Il caressait mon ventre en disant « On est une famille maintenant ». Je l'écoutais, les yeux brillants, convaincue d'être au bon endroit, avec la bonne personne. Je m'endormais avec un sourire. Même après une journée de fatigue et de nausées, parce que j'avais confiance. Confiance en lui, confiance en nous. Et puis un soir, son téléphone a vibré. J'ai vu un prénom que je ne connaissais pas. Un message. Un cœur rouge. J'ai ouvert. Et j'ai lu, je pense à toi, encore. Le monde s'est arrêté. Mon ventre arrondi bougeait doucement, comme pour me rappeler que la vie continuait. Mais moi, je tombais dans un vide. J'ai défilé les conversations, des rendez-vous cachés, des mots tendres, des photos. Chaque phrase était une lame, chaque mot était une trahison. Il me disait qu'il m'aimait, qu'il voulait ce bébé, qu'on allait être heureux. Et en même temps, il écrivait à une autre qu'il pensait à elle. Quand il est rentré, je n'ai pas crié, je n'en avais pas la force. Je lui ai dit que j'avais vu les messages. Il a nié, d'abord, puis il a dit que ce n'était rien. Un jeu. Juste un peu d'attention. Ces mots-là m'ont frappé encore plus fort que les messages eux-mêmes. Parce que moi aussi, j'avais besoin d'attention. J'avais besoin de lui, de son soutien, de sa tendresse. Mais pendant que je luttais contre la fatigue,
lui cherchait ailleurs ce qu'il disait trouver chez moi. Je lui ai demandé si c'était fini. Il m'a répondu oui, trop vite, trop fermement. Je l'ai regardé, et j'ai compris que quelque chose s'était brisé. La confiance. L'amour peut survivre à beaucoup de choses, mais pas à la trahison, pas à ce mensonge-là. Alors j'ai dû faire un choix. Fermer les yeux, et vivre dans l'illusion d'une famille. Ou accepter la vérité, et avancer seul. La nuit, je posais ma main sur mon ventre, et je demandais pardon à mon bébé. Pardon d'avoir choisi le mauvais père. Pardon d'avoir cru aux promesses. Et puis, je me disais que je devais être forte. Que cet enfant, lui, n'avait rien demandé. Qu'il méritait mieux qu'un mensonge. Le jour de sa naissance, tout a changé. La douleur, la colère, la peur. Tout s'est effacé quand j'ai entendu son premier cri. J'ai compris que ce n'était pas une fin. C'était un commencement. Je n'avais pas perdu. J'avais gagné la plus belle des vérités, l'amour pur. Sans condition, sans trahison. L'amour d'un enfant. Aujourd'hui encore, la cicatrice est là. La trahison laisse une marque qui ne disparaît pas. Mais chaque sourire de mon enfant me rappelle que je ne suis pas définie par ce qu'il m'a fait. Je suis définie par la vie que j'ai donnée. J'ai choisi de ne pas rester prisonnière de sa faute. J'ai choisi de renaître avec mon bébé. Grossesse et trahison. Deux mots qui ne devraient jamais aller ensemble. Mais dans mon histoire, ils se sont croisés. Et ils m'ont appris une chose essentielle. Même au milieu de la douleur, même au cœur de la trahison, la vie peut offrir une seconde chance. On m'avait dit que la grossesse change tout, qu'on ne pense plus pareil, qu'on ressent différemment, qu'on ne vit plus que pour ce petit être à venir. C'est vrai. Mais ce qu'on ne m'avait pas dit, c'est que la grossesse pouvait aussi être le moment où l'on découvre l'envers des promesses. Là où l'on croyait être deux, on se retrouve seul. Au départ, j'étais heureuse. Quand je lui ai annoncé la nouvelle, il a souri. Il a pris ma main, il a dit « On va y arriver ». J'ai cru à ces mots. On faisait des plans, on rêvait à voix haute. On parlait de déménager, d'acheter un berceau, de repeindre les murs. Je m'endormais le soir en me disant que j'avais de la chance, que j'étais exactement là où je devais être. Et puis les mois ont passé. Moi, je changeais. Mon corps, mes habitudes, mes priorités. Mais lui, je l'ai senti s'éloigner. Il rentrait plus tard. Il avait toujours une excuse. Le travail. La fatigue. Un rendez-vous imprévu. J'ai voulu y croire. Je me répétais, c'est normal. Il a peur. C'est la pression. Mais au fond, je savais que quelque chose clochait. Un soir, la vérité s'est imposée. Ce n'était même pas un téléphone oublié ou un message intercepté. Non. C'était une phrase, simple, dite presque naturellement. Il a dit « Je ne suis pas sûre d'être prêt ». Moi, j'étais déjà enceinte de 5 mois. Prête ou pas, il n'y avait pas de retour en arrière possible. Je portais la vie, la sienne aussi. Et lui, il doutait. Il doutait de moi, de nous, de tout. À partir de là, j'ai vu les fissures s'élargir. Un soir, il n'est pas rentré. Puis un autre. Et un autre encore. Chaque fois, des justifications vagues. Des explications qui sentaient le mensonge. J'ai compris, même si je n'avais pas de preuves. Il n'était déjà plus là. Il vivait une autre histoire, ailleurs. Et moi, j'étais seule avec mon ventre qui s'arrondissait. La trahison, ce n'est pas seulement coucher avec une autre. C'est aussi abandonner. C'est détourner les yeux quand l'autre a besoin de toi. C'est fuir au moment où il faudrait tenir la main. Et moi, je me retrouvais à pleurer la nuit. Une main sur mon ventre, à m'excuser auprès de mon bébé. Je lui disais, pardonne-moi. Je pensais qu'on serait deux. J'ai essayé de le confronter. Je lui ai demandé, tu m'aimes encore? Il a détourné le regard. Il a dit, je ne sais pas. Et ce je ne sais pas a été plus violent que n'importe quelle dispute. Parce qu'il contenait toute la vérité. Il n'était plus là. Il avait choisi de trahir notre histoire, notre projet, notre enfant. Les derniers mois ont été les plus durs. Je préparais seule la chambre. Je montais les meubles seule, je pliais les vêtements minuscules seule. Chaque geste était à la fois un acte d'amour et un rappel de l'abandon. Je souriais devant les autres. Mais à l'intérieur, je me sentais brisée. Le jour de l'accouchement, il n'était pas là. Il avait promis, bien sûr. Mais au moment crucial, il a trouvé une excuse. J'ai serré les dents. J'ai donné la vie dans la douleur. Dans la peur, dans la solitude. Et quand j'ai entendu le cri de mon bébé, quelque chose s'est éteint, et en même temps, quelque chose est né. Je n'attendais plus rien de lui. Mais j'avais gagné tout ce qui comptait.
Aujourd'hui, quand je regarde mon enfant dormir, je ne pense plus à la trahison comme à une fin. Je la vois comme une étape. Elle m'a obligée à comprendre que je suis capable, que je peux aimer, protéger, élever, sans attendre l'approbation ou la fidélité de quelqu'un d'autre. Bien sûr, la cicatrice est là. Je ne pourrai jamais oublier. Mais j'ai choisi de ne pas me laisser définir par ce qu'il m'a fait. J'ai choisi de me définir par ce que j'ai donné, la vie. Grossesse et trahison. Deux mots qui ne devraient pas coexister. Et pourtant, c'est mon histoire. Une histoire de solitude, mais aussi de renaissance. Une histoire où l'amour d'un homme s'est éteint, mais où l'amour d'un enfant a tout rallumé.